Paide linnameeskonna tipuründaja alustab ja temaga palli mängu paneb siin Kadriorus . Aga käime siis rahulikumalt veel koosseisud üle . Nagu juba sai öeldud , Levadial täna siis koguni 6 muudatust võrreldes laupäevase Premium liiga kohtumisega . Ja nendeks muudatusteks , kui juba ja ei hakka Martin Kase , kes siin nii ebaõnnestunult tagasi söötis ja näeme , et Magnus